Malawi situation nayo ndithu yabwera ikufuna ndithu yankhulepo ziwiri zitatu, especially akuti muno wake wangu tati breaking news. Anyway, mkulu ameneyo paja nayenso ndithu amayesesa kung'alula muli nkhani ya Winnie Nyondo amene amakhala busy kwambiri kumanjambula mavideos a manganya. Nthawi imeneyo amajambula mavideo a malemu Dr. Saulos Chilima ameneyu ajama yake ajamanso ya manganya amene manso ajamanso inanso yokhuzana ndi podcast. Anyway, zonse zili mmene mumo ndithu ndikumanama kunena kuti magrupu amenewo ndi a DPP zili zaboza ndikumanama kumana kuti magrupu amenewo ndi a UTM, kumanama kuti magrupu amenewo ndi a Ford. Kapati ngonena kuti kumakhangati kuti magrupu akuyimira opposition kapena kuti amalawi amene akuphinjika masiku alero ndi magrupu aja natichosa magazi ifeyo kuti chosa umene kuja achina situation malawi amene ndikuwachosa ndi ifeyo magrupu aja talanda. Iyi ni breaking news. Magrupu onse aja magazi tawalanda, onse aja tawalandaso ndikuzachosaso iwoja pati pamene pajapo. Ino ni makape magazi tifali kuzeni mazo magazi ena fitima tamango oneka ngati maso omwe timaoneka opepuka kwambiri. Mwana mveseseti maso omwe maoneka opepuka kumano kuganiza ndino ana kwambiri. Wezi ine mwana wa mu 2000 sanga nduzo chita ayi. Mwana mvesese anda imene ni mabado wewe usana unalosana bado. Komaso panthawi zinthu zimene ine ndaona pa usinkhu wanga mwana wa 2000 sanazione komaso suzaziona yayi. Mwone verses pamene wezi zimene ukuonazi tikuonera limodzi chifukwa ndakali there I'm there still. Koma kumene ine where I was you were not there. You understand? So magrupu talanda breaking news imene mafuna tikuuze ndimene yoyo talanda magrupu opitirira 10. Mwone verses because inu mafuna kuti muzanamiza Malawi muzenda kuti magrupu amene wawa ndi a DPP, magrupu amene wawa ndi a Ford, magrupu amene wawa ino ndrama zimene zozumukabwezi chifukwa mmalipidwa ndi achakwera 350,000 per month kukhala dimini wa group ya WhatsApp. Nkhani ndiona kuti magrupu aja panopa ukamatumiza zinkhani tipa breaking news makwala machitika nkhani ndi group limakhala kuti 1000 chakuti followers ndio khani magrupu amene ajawo opitira 10 ndi kuti information pamene popo the access information ilipo kwa Malawi. Ndi magazi amafuna zona kuti magrupu aja kamalandira anthu ako opposition akamakambirana akamatumiza magrupu nje zitanga zimene zijazo azitumiza kwa masters yao kuti guys ukuti opposition ukakambirana izi ndiye tifuna tikuuze ndi panopa kuti no MCP media sumaziwa. Have you seen what DPP has done so far? DPP does a podcast zimene sizimangochitika zimatengera kwa anthu amene kuti mutu muzimagwira ntchito bwinobwino. That is a media that is coming as just initiated panopa ndimene muzikhala mukuona zichitika kusogoloko ku MCP malo muti mukhale media yani wamphamvu choncho anzana kupita ndire kuti ine mukamapanga ngati zimene apanga DPP zija kuzikhala sokuti tizikhala ngati kunena kuti mukwaonera copy and paste. Ndiye pano ndifuna ndikuuzeni nditengerepo mwayi opposition. If you wanna make alliance my guys pangani alliance yo panopa. You understand? Ngati mukufuna kupanga alliance mpange panopa because mukanena zona kuti aliyense apite eka chimachita achitike ndi chonena kuti alliance imene muzakhala kuti anthu ena akazapasidwa offer yosati amaswera ndi anthu azasintha mawanga in last minute. Muonevesesa anthu oti munapanga zoti panga alliance ndikukutulukani ndikajoina MCP and you must remember these are the same people amene anapanga mobilize each other kukuchosani ino aje na DPP guramenaje. Muonevesesa so this time around don't play stupid politics. Ngati panga chitika alliance because zimene tamva ku side B kwa MCP ali ma plan house siri kwambiri. Ndiye inuyo ngati mufuna kupanga alliance opposition alliance yo mupange pano. Musadikire kuti aliyense apite ngati zapanga ifanye kuti afuna zapanga ngati zimene zinachitika kutheba zichi. Uyu abwere ndi 20%, uyu 10% mwakuti ndewa chazazi zinyindirire
azazike pena pake kuzangotenga chipani chimodzi kuti panga alliance. No, inuyo pasazakhale so government of national unity, because chimene MCP ali desperate chimene akupangana akuti akufuna azangogwirizana ndi a DPP kuti azapange boma limodzi. Munumvesesa DPP nkhanza zimene wakhala ukupangidwa konseku zimene akupanga zija, don't allow to work with these crooks. And however they have to be removed for good. Sitikufuna tizamveso for the rest of our life. Muna fitika zafa anatoka zafa kama kusogolo koma nkhani ndimene yo ngati mukufuna kupanga mgwirizano pangani pano, musanyozere malangizo anga awawa, right? Iwenso Winnie Nyondo big mistake imene wapanga. Ndalemba zero pa status is not kuti I'm involving myself mu business yako kapena I'm poking my nose business yako, koma nkhani ndiona kuti kodi iweyo unadziwika bwanji. Iweyo kuti uzifika pochuka kuti anthu azikudziwa kapena magazi a MCP azikutenga uzigwira nawo ntchito, chinachitika ndi chani? Anali Chilima. Ino a Winnie Nyondo munali munthu odina kuti sikuti mmadziwika aso yayi, bola sefe tini mamedia athu timapanga zathu kuti anthu amatiziwa timapanga zakuti, koma ino a Winnie Nyondo you were like no bad day, right, for society. So UTM inakuzusani through Chilima anthu nkukuziwani, ndiye ino a Winnie Nyondo munayiwala zimene zijazo, right? Chimene chinakupangisa ni kuchuka munachisiya kuchilemekeza. You can't work with enemies. Pali allegations ambiri okhudzana ndi Michael Usi kuti analanda ndalama kuti apanga assassinate Chilima, right? Ngati mene inatipeza kale ndalama inatulusira 20 billion. That guy got 5 billion. Zinazo anagawana ndi zigawenga zija zimene zinamchosa moyo Chilima zija. Ngomvesesa. So you can't work with such people. These are the evil people. Ndakuza nikale a Winnie Nyondo kuti musagwire ntchito ndi anthu a MCP, and you can see kuti why status ijayo a MCP akutukwana kwambiri kumene kuti chifukwa kuti status yabaya zimene ndikamba izi reality. Ine Mulungu anatipanga ifeyo, sikuti tingafe ninja basi kufera ati chifukwa kuti MCP ikutizunza. Ayi, that is not gonna happen, right? I'm telling you, zimene zonse zingachitike Mulungu amajesa mbala mibili zosalima kuthengo kuti anthu opposition kwa kusurvive bwanji. Ndiye msamane kuti ndikusamala ntchito because you are cheating yourself. Kumazinena kuti I'm just doing my job. Everybody is doing their jobs. Koma nkhani ndiona kuti job yake ya MCP inutu mugono nga reputation yani, because amalawi ochuluka mpite ku page ya Michael Usi. I think we have seen ma comment amene ali omene kuti anthu ambiri ku comment kutukwana Michael Usi. Kodi ya Michael Usi anthu amene amapanga mobilize aja anali kuti osabwera kuzama mpaka defend pamene pake. Zimene zikungosonyezera kuti Michael Usi is a crook. Michael Usi doesn't have followers. Amene uja akuena kuchosera for good, right? Ndali zimene akusera Michael Usi ndi ndali zimene ankasera akondwani na nkumwa kumazitenga ngati ndi adolo. Komano ungivini mpeze maloya yake amtani pite kumgule majaji chani all that. You have to know that kuti anthu ochuluka chimene akufuna chimaina kuti chilemekezedwe. You can't just bring one decision chifanye kuti akuti ndiwe vice president imene yoyo sigwira. This time around ino a Winnie Nyondo mukuyena muganize kawiri katatu ngati mukupanga za MCP mpanga za MCP, because sizoona zoti munthu akupanga endorse MCP kuti boma ndilo mweri iwe Winnie Nyondo kumatenga video kumapanga upload pa timeline mwako. How do you feel? Ukumazimva bwanji kuti anthu aja akamaona iwe ukumamva bwanji zimene zijazo? Iwe Winnie Nyondo kumakhala odi kumajambula. So I don't know, paja Winnie uje ni manganya nkhani yake ndoti amafuna azinyengana ndi azimayi odi omuthandiza kugwira na ntchito. Zinambika kalekala kugwira ntchito kuadra assistance wake kumuthiraso badile. So mwina kumeneko nkhani siyo kuti mukungotenga zithuzi, mwina kumeneko so mukujana ndi abwana kumeneko, because ife manganya timamziwa. Manganya ife timamziwa hivi lakakhala kuchali chipombe. Kodi ife manganya timayempera nayo. Timayempera na ku 7th day. Amanganya amachira kukana kukhala kusogolo amafuna ati uzikhala kumbuyo aziona matako azimayi. That guy is not Christian. Amene ujayo I don't know kuti chimene amaganiza ndi chani. Ni munthu wonyenga, munthu oti 7th day imakana za chigololo. Komano manganya kuti mumfufuze history kuchokera kujambi amachira kunyenga imene amvana amene kumakhala kumanyengera kuti achengana nawo. Anafika po tower pa challenge chili ma Adventist kutawa amene majabu ndikumaka pita maka mpira Adventist ya mtown. Chifukwa chani?
manyanzi, mpekesera zake zinamuonongera mbili. So iweyo Winnie Nyondo, this is the time, right? You have seen kuti amalawi akufuna izi, musapange zimene akufuna akongeresi. Kongeresi atikumudisa. Kongeresi atikumudisa kwa nthawi yaitali. So yeah, opposition enda ninakale mgwirizano mpake pano, msanene zona kuti tizapanga mgwirizano afuna mavota kazachitika. That will be the big mistake kuti pazakale rerun anthu azavoteso ndeti zatengawo. Mupange pano muchose munthu oyipa. Muchose munthu oyipa uyu chakwera, because these people sakuganizira za Malawi. Inuyo ndine tikumakhala ndi access ya information, tumakhala ndi access kumala wa Facebook, ni madata tuwokisa ntchito, kumakomenta kumaonera chonchi, right? Tumakhala ndi access kumalia kumatumiza ana to school, kuma think about the someone who ali kumuzi amene mwana wake ali pa community day secondary school komasa kulepera kulipira school fees. Think about those people. How many people are struggling outside Malawi ma community and ambiri akuvutika. Mukunivesesa tikozana kuti only 5% ku Malawi amene ali ni ma opportunities gwira ntchito zina azibale awo kwapasa ntchito ku police mukandi kuti no kuti sakulipira ku police kubwino koma at least ali ndizochita. Komano the 95% of Malawians are struggling right now, and Mozambique also has added another burden. Pa burden imene tinali nawo akubera so kumene kuti guys tili pa mavuto. So if you think it is funny kumabakira boma ilili, I feel sorry for you. Situation mali kadani nyamugezi pita. I told you Michael Usi was a snake and not to be trusted. Nchito kutafuna kanyi musika. That's true. I think I remember, I recall you said it. Kumano ndizoona zake. Okay, those are my former colleagues, because right now I'm no longer there. I'm just doing my own business. I'm hustling on the ground. So we are asking jajaja kumamata zisene mazuka mama kumuza utambuye ndithandizeni. You know, some bloggers my bloggers amene amafuna kubloga hustling yako nde panopa kuma I'm just doing my own business. Sinema daliraso bwana nimabanga zanga utamanga pa street ndeti makhala mama kupemphera jajaja kuti adalise hustle yathu. Situation Malawi ndapita. Like, share, Malawian cameras, right.